On 11th August last, the 14-member high-level committee of the implementation of Clause 6 of the Assam Accord made its report public. So why was it made public and what's the government's reaction to that? Assam চুক্তিৰ 6 নম্বৰ দফা কাৰ্যকৰী কৰিবৰ কাৰণে এখন উচ্চ পৰ্যায়ৰ সমিতি কেন্দ্ৰীয় গৃহ মন্ত্ৰালয়ে গঠন কৰি দিছিল আৰু গঠন কৰি দিয়াৰ পাছত আমাৰ এই উচ্চ পৰ্যায়ৰ সমিতি কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰীৰ লগত প্ৰথম সাক্ষাৎ হৈছিল সাক্ষাৎ হোৱাৰ পাছত কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰীয়ে ঘোষণা কৰিছিল যে চূড়ান্ত প্ৰতিবেদন দিয়াৰ এক সপ্তাহৰ পিছতেই এই প্ৰতিবেদন কাৰ্যকৰী কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব 25 ফেব্ৰুৱাৰীত এই প্ৰতিবেদন অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ হাতত জমা দিবৰ কাৰণে এটা নিৰ্দেশনা বা এটা আহ্বান আহিল কেন্দ্ৰীয় গৃহ মন্ত্ৰালয়ৰ ফালৰ পৰা কিন্তু অতি আশ্চৰ্যজনকভাৱে 5 মাহ অতিক্ৰম কৰিলে এই প্ৰতিবেদন এতিয়া গৃহ মন্ত্ৰালয়ৰ হাতত আছে নে এই প্ৰতিবেদন এতিয়া অসম চৰকাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ হাতত আছে এই কথা অসমৰ জনসাধাৰণে নাজানে জনতাই নাজানে কি আছে তাকো নাজানে অসমীয়াৰ সংজ্ঞা নিৰ্ণয়ৰ অধিকাৰ অসম বিধানসভাৰ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ ইয়াত ভূমিকা নাথাকে তেতিয়ালৈকে অসমীয়াৰ সংজ্ঞা নিৰূপিত নহয় তেতিয়ালৈকে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে এই ষষ্ঠ ক্লজৰ ওপৰত কৰিবলগীয়া বিশেষ একো নাথাকে ৰিপৰ্টৰ কমিটিয়ে স্পষ্টভাৱে লিখি থৈছে যে এই ৰিপৰ্ট 2 বছৰৰ ভিতৰতহে প্ৰণয়ন কৰিব লাগিব 2 years টাইম সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থাৰ মঞ্চৰ পৰা কালি যি 5 মাহৰ ক্ষোভৰ কথা কোৱা হৈছে যে 5 মাহ দেৰি হৈ গ'ল মই ভাবোঁ যে ৰিপৰ্টটো প্ৰকাশ নকৰাকৈ সতৰ্কতাৰে আগবাঢ়িলে কাম কাজ আৰু বেছি ভাল হ'লহেঁতেন বিতৰ্ক নহ'লহেঁতেন কিন্তু ৰিপৰ্টটো প্ৰকাশ কৰি এক প্ৰকাৰ জটিলতাৰ সৃষ্টি কৰাক বাদ দি আন একো হোৱা নাই কিন্তু আমি অতি আচৰিত হ'লো যে এই প্ৰতিবেদনখন কাৰ হাতত আছে কেনেকুৱা অৱস্থাত আছে কি আছে এইবোৰ কথা অসমৰ জনসাধাৰণে নজনাকৈ জনতাই নজনাকৈ এখন অতি ৰহস্যজনকভাৱে তেওঁলোকৰ কিছু চৰকাৰ যন্ত্ৰৰ লগত জড়িত তেওঁলোকৰ দলৰ কিছু ব্যক্তিৰ হাতলৈ কেনে গুচি গ'ল তেওঁলোকে ক'ব পৰা হ'ল যে ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো জটিল বিষয় উত্থাপন কৰাৰ কাৰণে এখন কাৰ্যকৰী কৰিবৰ পৰা নহ'ব সংৰক্ষণৰ ব্যৱস্থা ইমান আছে এনেকুৱা ধৰণৰ কথা বতৰা কিছু ক'বলৈ আৰম্ভ কৰিলে অৰ্থাৎ এই প্ৰতিবেদনখনৰ যিটো গোপনীয়তা চৰকাৰী যন্ত্ৰ গৃহ মন্ত্ৰালয় অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ হাতত যেনেকৈ থাকিব লাগে সুৰক্ষিত অৱস্থাত থকা নাই বা ৰাখিব পৰা নাই আমি ভাবিলোঁ যে এইটো এটা অসমৰ জাতীয় জীৱনৰ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় ইয়াত অসমৰ জনসাধাৰণৰ জানাৰ তেওঁলোকৰ অধিকাৰ আছে অসম চুক্তি এখন ৰাইজৰ বস্তু অসম চুক্তিৰ 6 নম্বৰ দফা কাৰ্যকৰী কৰিবলৈ কৰা কাম কাজৰ খতিয়ান বা যিবোৰ আমি ব্যৱস্থাৱলী দিছোঁ এইবোৰ ৰাইজে জনাৰ অধিকাৰ আছে আৰু সেইকাৰণে আজি আমি এই বিষয়টো ৰাজহুৱা কৰিবৰ কাৰণে আগবাঢ়িছোঁ কিন্তু 12 গৰাকী ব্যক্তিয়ে অসমীয়াৰ সংজ্ঞা এটা নিৰ্ধাৰণ কৰি দিলেই সেইটো অসমীয়াৰ সংজ্ঞা নহ'ব সেই সংজ্ঞাটো স্বাভাৱিকভাৱে অসম বিধানসভাৰ পবিত্ৰ মজিয়াত গৃহীত হ'ব লাগিব ছাত্ৰ সন্থা এটা ৰাজনৈতিক দল আজিৰ মুহূৰ্তত গতিকে এটা ৰাজনৈতিক দলে আন এটা ৰাজনৈতিক দলত অপবাদ অপব্যাখ্যা দিয়াটোতো এটা ইলেকশ্যনৰ আগত চিৰন্তৰ এটা নিয়ম হোৱা নাই কিন্তু ৰাজ্য চৰকাৰে আমি ষষ্ঠ অনুসূচী 6 নম্বৰ দফা আমি ৰূপায়ণৰ কাৰণে প্ৰতিশ্ৰুতিবদ্ধ আৰু ৰাজ্যৰ হাতত থকা কাৰিকৰী কাম সম্পূৰ্ণ কৰাৰ পিছত এই দিশত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ কাম আগবাঢ়িব Clause 6 of the Assam Accord. The clause stated that constitutional, legislative and administrative safeguards as may be appropriate shall be provided to protect, preserve and promote the cultural, social, linguistic identity and heritage of the Assamese people. So here's the highlights of the recommendations given by the 14-member high-level committee. Definition of the Assamese people. So who's an Assamese? Assamese community, indigenous tribal community and other indigenous communities of Assam residing in the territory of Assam on or before 1st January 1951 or all other citizens of India residing in the territory of Assam on or before 1st January 1951 as well as all their descendants. Recommendations for cultural and social safeguard.
All historical places and heritages should be preserved and protected by the government. There must be measures for conservation and research of the language, culture and people and public life of Khilonjia, indigenous tribes of Assam. Special laws to be passed for protection, prevention and promotion of culture, social and linguistic identity. Appropriate representation from indigenous communities in councils, governing bodies of the National Literary and Cultural Organization. Recommendations for language and script. Necessary constitutional safeguards to be ensured for protection of Assamese and other indigenous languages. No language apart from Assamese and indigenous languages will be imposed forcefully as languages of the state. Assamese should be implemented as the state official language. Mandatory provision of an Assamese language paper for recruitment in the state government services. To set up academics for all-round development of each of the indigenous tribal languages, the Assamese and Bodo script should be encoded in ISO International Standard Organization London Standard. The committee's recommendation for political safeguards. Reservation of 65 to 100% of the seats of the Parliament and the Assam Legislative Assembly for Assamese indigenous people of the state. Proper representation to the indigenous people in the parliamentary constituencies and legislative assemblies. Powers of complete autonomy to the state. 1951 be the base year for contesting elections. Inner line permit ILP should be introduced in Assam. For employment safeguards, the committee recommended 100% reservation in grade 3 and grade 4 and 70% reservation in grade 1 and 2 for the indigenous people of Assam for jobs of central government, central PSUs and private enterprises. 100% reservation in grade 4 and 80% reservation in grade 1, 2 and 3 for jobs of central and state government located in Assam. For jobs of state government, 100% reservation in all categories. 70% of all jobs in private sector in Assam be reserved for local indigenous people. Assam Employment Commission to be set up. Lastly, for the land rights, the high-level committee recommended the provision of Assam Land Revenue and Regulation 1886 as amended be strictly followed. The rights be confined to Assamese people. Identify the revenue circles of the state where only Assamese people can own and possess land. Complete ban on transfer of agricultural land for non-agricultural purposes. Updating and authenticating the land records. A time-bound 3-year program to allot patta to the Assamese people.